pahn kesempwal. Mwuhr ka, mehn pwukoa, I men wia ahi kaping lap ong Kowasi Lih Mahpw me kin sewese sarawi UWC. Ngehi saikinte kaping pwe ngehi pwe pein 12 me ngehi sewese sarawi, audi ngehi sewese sarawi, ngehi soumwahu. Kalahngan en Kauno ong ngehi. Ia lih men weliandi ngehi, seri kei men ngehi pahn suwila pwe e doadoahk. E doadoahk audehr ire sarawi. Doadoahk koloni. Ngehi nahla koloni ahpw doh ngehi pwon. Uhdahn ie, uhdahn nannanti. Seri kei men me Miriam Sakaria. Ngehi kak weliandi ngehi sahn weliandi men, ih me Tersina, sasole wehwehki pwe rahn nei mwohn. Ih men weliandi pwe ih me Nohno Katina Johnson. Oh I en doula de kasalehda ekis me I men paseng wahu me nan mwowe, wahu kin saswan Koht, lapalap koaros, lapalap koaros. Sangin ei wia kaun en Kolma, kamehlele pwe war silipasou keile, rasek kekis ni inendadohng weren Kolma warpas, sangin pwe kis mwomwen masowen. Dahme ngehi pihrda nan erein sounpwong weneu, keieu ngehi tungoalenki kaping mehlel ong pweida me ngehi kamehlele pwe sasuh ni wehwehki pweida ni sasuh ehu pene nan erein sounpwong weneu. Sasuh kaudok lap me sasuh wia mehlel February, September, de November, ngehi uhdahn kaping kalahngan kihong koaros. Sang ni sasuh ehu pene, kamehlele pwe sasuh koaros me kapingki pweida dahme sasuh asang loale. I sen men pekmahki sahpw me suweisang, kamehlele pwe sasuh kin men doula nah war kapw, pahpas me kapwuneh pelipel kapw, rasehng uhdahn, rasehng experience, soangen sousar ko me mine, rasehng uhdahn, ne wei mwowe, seiong dahme kak en kapwaiada. Mehlel sasuh si. I sen men pekpeki ong Kumasi en continue, Kumasi en papah, Kumasi en nantihong wiawi pwukoa, Kumasi en soh, medewe, soh pweida me inala seri, nantihong ne wei mwowe, kamehlele pwe sasuh me wia sihlepen sasuh ehupene mehlel sih. Kalahngan Kumasi Onek, Kumasi Utu, me pwe ih me wia kapwaipen sasuh ehupene. Ohlmen me ngehi kamehlele pwe koaros sasuh wehwehki pwe sasuh likilik koapworopwor, doke ih me kahrehda pilipilo en koasoandi deri, de pwe ih men pwekada pwukoa. Pwekpek en nantihong, en wiahda mwahu sang dahme sasuh nantihong. Sang ni likilik koapworopwor me sasuh nantihong, uhdahn en nantihong de wiahda wehwehn koaros. Pwe ih me sasuh sounkowa Mister Zacharias. Lasma, Wahnihla, Sounpadahk, Action Salmon. Kapinga Kauno pwe ngehi en kak konehdi imwilahn doadoahko. I kamehlele pwe mine pweida, mine soh pweida. Ahpw dahme keieu pil kapingki pwe kesiepen mour Kauno ketieng. De pwe olemenen weliandi ngehi pwe ih me Wahnpoaron Bruce Robert. Taimwo me sahsi ngehi doula reh pwihno me mine Lapid, pwe sang Sunday school, Lien Alem de executive officer. Mwahsian. Me dahme Sunday school me wia, e kin pahn me se sewanohki me e sewala pastor me ong mwomwohdiso. Ngehi kapingki usuhs me sang reh, pwe mahsi sounpadahk Sunday school pwe peneinei, sewen mwomwohdiso oh ni, pwihn pastor, Sunday school koaros me wiawi nan pahn, de pwe mahsi me se wia sohte kadehde ma e pweida kei sewese. Pwe ngehi kapingki ma ngehi wahdo, ngehi kin wahdo pastor de, me rahno, me enen nekelawo, me ih me se wahdo, wiahda kaudok Sunday school. Me lih me nan weliandi ngehi, ngehi kamehlele pwe en wia kaieu, mwahusang wiahda ni ngehi wia pwe experience ong wiahda ni pali seri, pwe nan seri e pihsang, mehlel pwe ngehi pali seri pwe ong me pein e wahp dehr ia. De nei seri, nei pein e seri men dehr. A ngehi kamehlele pwe lih me wiahda nan weliandi ngehi, en pali seri Sunday school nan pali me sahsiah, en mwahusang me dahme ngehi pahn me pahn. De pali me ia. Nei pwopwoman ke pahn kin pwe nohno meli. Pwe ih, nohno meli sa pwe ih me ia sermon ni Sunday school sa riekidei. Ni men weliandi, kamehlele pwe kak kawai sang, sako. Lien Alim, omw ansou. Dahme ngehi emen peki, ngehi emen peki sawas en kapakap. Pwe sohte men, Ih me keieu dira kediri. De ngehi soangen luhsang pwon, de ngehi sowe, de ngehi parsipwi irakado, de ngehi pein inimine pwou. Pwe sang ni sohte me ren wia. De pwe ngehi peki sawas en kapakap, de sang peki mahk en dahme sowe pweida nan erein pahr. Kumwa kupwurehla kapakap kin. Pwe mehlel pwe sarawi en dahme pweida pwe ngehi pahn kin pidada koaros me sang nan Sanuari lel Sanuari. Lel Tisempe, tohn koaros pweida. Kalahngan kumwail koaros. De lih me ngehi weliandi ngehi. Ia, sowe mine ni pwulako pwe ese pwe I men pwekada pwukoa. De pwe e nahnsang Kolonia de ngehi kak iang pwe rahn mine imwen. Pwe I men dehr sina sohte, I men nohno.